Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Baru beberapa bulan menjabat, Penjabat Bupati Tanah Laut langsung membuat gebrakan dengan menginstruksikan kepada Dinas PUPR Tanah Laut agar memasukkan anggaran pengaspalan sebuah jalan menuju rumah sakit nang di dalamnya sudah banyak pula perumahan. Baru beberapa bulan menjabat, Penjabat Bupati Tanah Laut Samsir Rahman langsung membuat gebrakan dengan menginstruksikan kepada Dinas PUPR Tanah Laut agar masukkan anggaran pengaspalan sebuah jalan menuju rumah sakit nang di dalamnya sudah banyak pula perumahan. Penjabat Bupati Tanah Laut Samsir Rahman langsung ke lokasi bahkan menandai titik pengukuran untuk pengaspalan jalan tersebut jelang tengah hari Jumat 14 Juni 2024. Penjabat Bupati Tanah Laut Samsir Rahman, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan pengaspalan nang menjadi kewajiban pemerintah Tanah Laut untuk membantu investor sesuai perjanjian pada tahun 2014 silam. Sebagai PJ, ujar Samsir Rahman, hanya memperbaiki wan meneruskan dari perjanjian karena pengaspalan ini sudah dilakukan lelang, kemudian tinggal melakukan pengukuran. Samsir Rahman berharap dalam pengerjaan pengaspalan nantinya didukung oleh cuaca nang bagus, sehingga dalam waktu sekitar 2 bulan pengerjaan sudah dapat terselesaikan. Sedangkan mal nang berada di kawasan tersebut, menurut Samsir Rahman, nantinya pengerjaannya akan dilanjutkan kembali agar Tanah Laut, ujar urang, menyala. Kemudian dengan kita membaca doa Bismillahirrahmanirrahim, insya Allah ini dalam waktu insya Allah 2 bulan pengaspalan jalan ini akan selesai. Ini semua adalah wujud keterbukaan kita untuk proses investasi yang bisa berjalan di Kabupaten Tanah Laut, khususnya untuk PT Parembe. Lalu yang berikutnya, pelaksana dari pengaspalan jalan ini adalah dari perusahaan PT Doa Bersama, ya. Nah, saya yakin ini juga sudah track record-nya bagus, sehingga pelaksanaan ini diharapkan nanti memerlukan waktu yang singkat. Nah, mudah-mudahan cuaca mendukung, ya. Karena kalau cuaca hujan, ya nggak bisa, itu kan faktor alam, ya. Sehingga sekali lagi kami berharap dengan dimulainya hari ini, wujud kepedulian pemerintah terhadap investasi yang masuk untuk memulai ini adalah harus kita kedepankan. Untuk siapa ini? Untuk warga Tanah Laut juga. Di sampingnya ada mal yang sekian lama mangkrak, nanti kita susun kembali, kita mulai kembali. Tanah Laut tidak memiliki mal. Ya, nah sekarang kita memulai kembali agar Tanah Laut ini, kata orang tuh, bisa menyala lah, ya. Nah, jadi Tanah Laut menyala begitu. Dan kawan-kawan dari pihak LSM juga menyaksikan, dari saudara kita Udin Palui dan kawan-kawan pers juga, kita memulai hari ini dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kalau menyebut nama Allah, yakinlah semuanya akan berjalan dengan lancar. Kemudian nanti untuk rekayasa jalan, ya, karena di samping itu ada rumah sakit, masuknya nanti masuk ke rumah sakit, keluarnya dari sini. Jadi ini ndak bisa keluar masuk langsung. Nah, jadi rekayasa jalan nanti kerja sama dengan Dinas Perhubungan Tanah Laut dan juga dengan Lantas Polres Tanah Laut agar semuanya bisa berjalan dengan baik dan lancar. Kabinnas PUPR Tanah Laut Sahril Hadrianadi menyatakan, pengerjaan dimulai dari pengukuran nang diperkirakan pengerjaan pengaspalan nang dikerjakan PT Doa Bersama nantinya bisa selesai dalam waktu 2 bulan. Terkait dengan rekayasa lalu lintas, ujar Sahril Hadrianadi, akan dibantu pihak terkait khususnya Dinas Perhubungan Tanah Laut. Puji syukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kesempatan Jumat berkah ini. Hari ini diawali dengan bersama Pak Bupati tadi, kita merilis dengan melakukan pengukuran awal terhadap rencana pembangunan jalan, peningkatan jalan berupa pengaspalan yang menunjang ke rumah sakit dan perumahan sekitar situ. Nah, setelah selesainya proses pengadaan barang dan jasa, nah, insya Allah dalam kurang lebih 1 minggu ini kita akan memulai action pekerjaan dengan memobilisasi alat dan lain sebagainya, dibantu oleh penyedia jasa kita, mitra kita, Pak Haji Iriansyah. Harapannya, insya Allah, 2 bulan ke depan pemanfaatan jalan itu bisa digunakan oleh masyarakat. Cuma tetap dengan proses rekayasa lalu lintas karena jalan itu belum layak lagi untuk masuk, tapi kalau untuk keluar bisa kita manfaatkan karena kita harus memikirkan kembali penempatan bundaran dan lain sebagainya di situ untuk memberikan rasa aman kepada pengguna jalan lainnya. Nah, mohon doa dan dukungan semuanya, masyarakat Tanah Laut khususnya, agar pemanfaatan infrastruktur di situ bermanfaat untuk kepentingan umat banyak. Dalam kesempatan ini, Penjabat Bupati Tanah Laut Samsi Rahman memimpin doa sebagai bentuk syukur atas terlaksananya pengukuran wan akan dimulainya pengerjaan pengaspalan jalan menuju rumah sakit nang di dalamnya terdapat banyak perumahan. Pengukuran pengaspalan jalan akses kawasan Pelaihari City selain dihadiri Penjabat Bupati Tanah Laut Samsi Rahman, didampingi Kadis PUPR Tanah Laut Sahrir Hadrianadi, dihadiri pula Direktur PT Dua Mas Wan Bahrudin alias Udin Palui, Ketua LSM Babak Kalimantan Selatan mewakili PT Perembe.